Berê, ji xwe bê dest bi komcivîna xwe bike. Bera kes derbas be. Xem nake. Merhaba Sercan. Belê. Eger hûn amade bin em ê dest pê bikin. Komcivîna xwe em ê wekî du saeta îro li dar xin. Mêvanên ezîz, hunerhesên birêz, hûn tev di bi xêr û xweşî hatin bi navê Revenda Kurdistanî li Düsseldorfê. Em bi xêrhatina we dikin. Beriya ku em dest pê bikin, ji xwe hebûna me, komcivînên me bi saya ewan kesên ku xwîna xwe û berevanî kirin di ber xaka welatê xwe de, di ber xaka Kurd û Kurdistanê de, em ê xulekekê bêdeng li ser giyanê wan rawestin. Fermo. Şehîd rêberê tekoşîna gelê xwe ne. Ji xwe îro komcivîna me du saet heya du saet û nîva em ê bi hevdu re dewam bikin û derbas bikin bi axaftin, helbest û stran û awaz. Careke din bi navê Revenda Kurdistanî em bi xêratina we teva dikin ser sera ser çava rûnatin. Îro komcivîna me ji bo nirxandin û lêkolînkirina li ser helbestê gelek dostên ezîz, nivîskar û hunermendên ku li vê dera hazir. Em ê di serî de mafê axaftinê bidin birêz Abdullah Cindî ku hinekî ji me re biaxive. Fermo. Spas bo we jî roj baş gelê xwişk û birayên hêja û berketî. Bi rastî Wek navenda revenda Kurdistanî em li Nordrhein-Westfalen Düsseldorfê ku senterê wê li Düsseldorfê ye, em wek bêjîn desteka çalakiya û kara em em hewl dideyn mehê bi kêmasî carekê an du cara em çalakiyê xwe bikin. Û ev çalakiyê me jî em hewl dideyn bi rastî jî ev çalakiyê me rengîn bin, ne her carê bêjîn ser hinek tişta bin an jî ser her helbestê bin an jî çîrokê bin an her tiştekî bin na. Lewma jî ev ê carê û her wesa jî wek me navxwe jî da ew ê dî kirî eva vê carê ya îro ke bi taybetî em bikeyne hem muzîk hem rexne, hem edebiyat da em we bikeyn ku delîvê çêbikeyn, derfeteke çêbikeyn bo çalakiyên dahatî da em hewl bideyn bo gelek tiştên din an ew an ew an ew behreyên li cem revenda Kurdistanî heyn nexasim jî li cem bêjîn xurtêt me, gencêt me, jinêt me, Kalêt me, pîrêt me em her yek bikarîtin rolê xwe divê di van civîna de an jî di van dîtina de bibînît û û dengê wî hebîtin. Revenda Kurdistanî bi rastî jî ku eve nêzîkî çar sala pitir e ku ji kongira yekê ewa li Hewlêrê çêbûyî paytexta Kurdistanê heta îro ke ya jê hatî ewê kiriye. Û kongira xwe ya duwê jî par li dawiya meha bêjîn meha 12 de heft û heştî 12 de kongire her duwa sal li Berlînê jî hate gêran. Bi cem mizgîniya xweşa wê kongira me çi bû? Di roja heştê de ew bû ketina rijêma Esed bû li Sûriyeyê bi giştî û bi taybetî jî Rojavayê Kurdistanê jî. Lewma em hîvîdar în em hemû pêkve destekek bîn, em hemû pêkve hewl bideyn bi kêmasî hevdu bibînîn, bi kêmasî axiftina bikin, bi kêmasî derdê dilê xwe em li vêrê bêjîn. Wêje dergeh vekiriye, revenda Kurdistanî ya we hemûan e, ya me hemûan e û ya miletê me ye nexasim jî li diaspora jî û eger em bihên jî li devera xwe li vir li Nordrhein-Westfalen Düsseldorfê jî. Lê eger em temaşeyî bi rastî jî serbor an jî ew tiştên li welatî di di niha de diqewimin an jî diborin an jî li Rojhelata Navîn de dilê dinyayê de ku Rojhelata Navîn de bi rastî di merc û şertê gelek gelek dijwar de dijîn. Nexasim jî eger em temaşe bikeyn ev e çend sal in jî û ev e şerê dawiyê jî ev ê niha berî deh roj berê îniya berî niha jî çêbûye ev e navbera Îsraîlê jî û herwesa Îranê jî. Li vê re mebesta me çi ye eger em vê navê bînîn çave çavê me li bû ku berî 34 sala li Başûrê Kurdistanê Kurdistanek ava bû, bêjniye Başûrê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Kurdistanê û Parlemanê Kurdistanê dirust bû. Çave çavê me lê bû li xebata Rojavayê Kurdistanê ku bêjîn li 2011 were û heta ana jî. Ev rûke em bawer dikin piştî ketina rijêma Esed em gelek hîvîdar în ku ew tiştek li wir jî Rojava Kurdistanê jî dirust bibîtin. Lewma jî ev rûke çavê me li hindê ye. Ev rûydanên ev rûke dibin di van kawdanê îroke de yê dinyayê de ku hemî dinya hatiye ser vê ser xetê nexasim Emrîka jî hîviya me, çavêt me, dilê me li hindê ye beşekê dî yê Kurdistanê rizgar bibît ew jî Rojhelatê Kurdistanê ye. Û ji bilî hindê jî ev destpêşxeriya ku li Bakurê Kurdistanê jî da çêbûy, dilê me hemiya li hindê ye jî ew pêşxe destpêşxeriya aştiyê jî, ew zîndaniyêt me, ew serkirdêt me, xûna wan şehîda her wekî hevalê me jî ew ê dî kirî bi rastî jî ku em îvroke gihandîne evê rojê, evê yekêtiyê û em Roj bi rojê jî divêt hest bi hindê bikeyn, xebatê bi hindê bikeyn, em em Kurdên li diyasporayê jî da, bi rastî jî em nehatîne vêrê, rast e em hatîne ji derd û belayêt welatêt xwe, ji derd û belayêt kuştinê, zîndanê, berzekirinê, hindabûnê em îro ke hatîne, lê em li vir her yek ji me bibîte nûnerê miletê xwe. Sefîrekê miletê xwe. Em bikarîn dengê xwe bigehînîne Ewropa. Em bikarîn têkeliyên xwe wek revenda Kurdistanî, wek kes, wek komele, wek federasyon em bikarîn têkeliyên xwe dirust bikeyn bi rastî digel dam û dezgehên Ewropayê nexasim bêjîn em li Elmanyayê ne. Em li Elmanyayê dostayetiyê dirust bikeyn. Xurtêt me li dibistana, li karge, li kargeha, li cihêt rewşenbîrî, çandî, siyasetmedara, parlamantara, jinên me, lewma jî bi rastî jî çavê me hemûa li we ye û çavê me hemûa jî herwesa jî li welatê me ye kengî rojeka xweş, bêhneka xweş, guleka geştir li welatê me ava bibîtin, em jî bikarîn Wek miletên dinyayê bi zimanê xwe baxivîn, bi kulturê xwe serbilind bîn, bi folklorê xwe, bi kesayetiyên xwe, bi şehîdên xwe. Me bi sedan sedan serkirde şehîd dane. Axa Kurdistanê her wekî Abdullah Peşêw helbestvanekê me ye dibêjîtin çi cih nînin li Kurdistanê berekî tu hildînî xwîna şehîdekî li wir daye. Lewma jî bi rastî ew Erk dikevîta stoyê me hemûan. Em bi wî erkî rabîn, em bi wê emanetê jî rabîn, li vir em bi karê xwe yê kurdayetiyê jî rabîn. Ev e jî kurdayetî ye û ev e jî xebat e. Yanî bi rastî em hez dikin gelek îro ke pitir jî milet jî hatiba. Bes eva hûn jî hatîn em gelek spasiya we dikeyn we demê xwe jî daye me ev demê xwe. Û em jî hîvîdarîn hevala û evên pêşkeşkar ew tiştên pêşkeş dikin bi dilê we hemûa bîtin û û di her ser bilindin û di xweşî û serfiraziyê de bin. Me nevê dirêj keyn careke di hûn gele gele bi xêr hatin ser seraser çava. Saet xweş mamosta. Destê te hestê te sax be Birêz Abdullah Cundî. Ana jî em helbestvana Kurd Kubar Hewar dawet dikin ku bê vê der û mamoste Rêber Hebûn ji bo ku em karibin bernama xwe berdewam bikin. Bila pêşî ez ê nirxandinê dayî pişta wê Kubar Hewar helbestên xwe bibêje. Ha, tu dixwazî tu destpêkê nirxandin bikî. Tamam. Baş e, çêdibe. Keçek biçûk heye, keça mamoste Kupa Hewar Sîma dixwaze gotinekê bi zimanê Elmanî bike. Dixwaze gotinekê bi zimanê Elmanî bike. Ew ji pêr de. Dem baş. Herzlich willkommen an alle Ehrengäste. Wir danken dem kurdischen Gemeindezentrum Düsseldorf für die Durchführung dieser Veranstaltung. Wir wünschen Ihnen viel Spaß bei, der, bei den Geschichten meiner Mutter zurück. Süß. Xêrhatina we hemiya dikim û xêrhatina hunermenda Kurd Evîna Welat dikim ku îro beşdar bû û her wiha jî mamosta Zîwar ez bawer im ew jî berpirsê Şaxê Ewropa ya Partiya Demokratî Kurdistanê yê Bakurê Kurdistanê. Belê û her wiha hunermend Cinab Hesen û hunermend Zekeriya Şêx Ehmed û hemî kesên ku hatin. Yek bi yek. Vê lêkolîna rexneyî wê bi sernavê Ramankirinên rexnegirî li ser rehniya helbestên Kubar Hawar. Beş Zeytûn. Taybetmendiya evînê wek mijareke helbestî li cem jina helbestvan heye. Yek ji wan taybetiyên diyar tenikbûna derbirînê. Ev yeka me dibe li ber kar û karbûna ezmûna jiyanê, kûrbûna ezmûna jiyanê û rastiya pesindana helwestên wijdanî. Di çarçoveya vê pirtûkê de em dibînin ku helbestvan bêhtir azad e, çengên hestên xwe dirêj dike, dûrî bask û bendin dawî tîpan difire. Ji ber evîn mijarê kevnar û nûbûyî ye, hunera helbestê bi rengên sirûdên wê aşkere dibe. Mirovê hestiyar qala êş, ji destdabûn, bendeman û şikestinê dike. Ev jî girêdana mirov bi derdorê re berovajî dike. Li gel evîna jin û mêr helbest tê ku vê peywendiyê têxîne di qalikeke hunerî de. Li gel girêdana mirov bi siruştê dema em li vir dibînin rûpel 48, Du sibeh in, baran yara min e, awaz û muzîk li pencereya min e. Hilo û nermik tê nav helbestên min. Girêdana mirovê hestiyar bi cîgehê re astin derbirîna helbestvan dikine ezmûnê. Rûpel 63 Li ser sînga şevê çar gulhûriya stûdanî bê mey û mase sermest bi ser xwe de anî bê hijmar diyar kirin gul beroj û gul zeytûnî. Evîna helbestvan bi sirûştê re rengekî xuristî ye. Peyama hizr û hest bi hevdu ve diweşîne. Mirov dikare bibêje ku gera hestiyar di nav sirûştê de bingeha avakirina cîhana helbestvan e. Bê wî helbest cihê xwe nagire. Ji ber ku sirûşt dirêjiyek e ji giyan re, dermanek e ji mirovê afirîner re. Ev dîwan di hin helbestên xwe yên vekirî û azad de dikarîbû tevna xwe bi asahî û ferehî saz bike. Ji ber zêde neketibû di nav bask û bendên dawîtîpan de. Çanda helbestvan li paş kurtiya zimanê derbirînê ye. Bandora xwe li ser derdor dike bi qasî corbecoriya karzanîna xwendina helbestê. Em ê niha helbestekê ji vê dîwanê ji aliyê helbestvan Kubar Hawar guhdar bikin. Fermo. Bixêrhatina Hûn bi xêr hatine ser sera serçava, ez şad im îro hûn li vir ji bo xatirê me ne û hêvî dikim bi rastî em kanibin kar û xebatê xwe di warê zimanê kurdî de bikin û spas ji bo ravenda Navenda Revenda Kurdistanî Düsseldorf. Xweş e ku em çi gavê bavên weke Kurdên diaspora di warê ziman de bê, huner bê, çi çi beş bê ji beşa cîhanê em di ku de kanibin xwe bi cîhanê bidin naskirin baş e. Hûn bi xêr hatine. Hêvî dikim helbesta min jî bi dilê we be. Reş Zeytûn. Dayê. Dayê piştî jinavçûyînê di perdesûna biyaniyê de winda me. Winda me li hişkbûna hemêza bavê xwe digerim. Qeytanên bîranînan zelalbûna hişê min bi dar ve dike û bîrîkirin giyan difetsîne. Tevî ku avahiyên bilind hene lê ez dikim bifetisim. Çendeyên min kêfxweşiyê hilnagirin. Çendeyên min kêfxweşiyê hilnagirin. Ne desmalek, ne desmalek ji şaxên zeytûnî ku hêstiran pê paqij bikim. Ne hewaseyên lêlûn û hewarê ku giyan li giyan vegerînin. Weke çiyayekî, weke çiyayekî ramanên xewnên min giran bûne. Sibe, sibe ez ê çenteyê bedewbûna xwe bidim ser hev û pêxas vegerim da ku ehrezeyên evîna min li hemêza te temam bibe. Ev şêwaz baş e ne wisa rexne ji alîkî helbest ji alîkî wisa em bêjin em dikaribin wek şanoyeke wêjeyî pêşkêşî we bikin. Astin hunandina helbestê. Bêguman ne hemî helbest bi yek hêzê de ne an dikarin hestan bilivînin. Carne nêzî axaftina asahî dibin, carne jî axaftina asahî derbas dikin. Ev yeka di hemî pirtûkan de bi vî rengî ne. Ji ber vê yekê hin helbestvan bawer dibin bi pîrozbûna tîp û helbestên xwe û hinek helbestvan helbestên xwe yên kêmast û pîvan ji holê radikin û bi çavê rexnegirê ser li ser nivîsên xwe radiwestin. Bêguman dîrok ne hemî nivîskar û helbestvan û afirîneran dibirtîne. Û tê zanîn ku pêvajoya nivîsa serkeftî bi sê hêmanan ve tête naskirin, derd, raberî û zanyarî. Bi wan nivîs û çi xebatên afirînerî nemir dibin. Pişka bin giyan. Kubar Hawar li vir dibêje. Mekin kemerbest. Zanibin li hêlîna we rovî û qijik çendîn zor lê kirî. Kembera Tirk, Ereb, Faris welatê rojê dorpêç kirî. Zimanê Arî û Mîtan di textê welatê xwe de mêx kirî. Ji vê kurtehelbestê va em ê kurtexwendina xwe ya destpêkî di nava navnîşanên pirtûka Pişka Bingiyan saz bikin. Bi taybetî babeta netewperwerî, girîngiya wê li ser jiyana civakan bi derbasbûna çax û serdeman, cihê di nav gel de timî digire. Stûna netewbûnê di hişmendiya takekes de saz dike. Di pergala helbestên vê pirtûkê de hin taybetmendiyên girêdayî bi şêwaza sazkirina helbestê diyar dibin. Dewlemendiya sêwir û hemwateyan, hevsengiya di navbera rist û helbestê, ji ber cureya helbesta niştimanî gotarekê ava dike. Armanca wê gotarê xwenasîna mirov ji ziman, çand û dîroka xwe re. Ji ber vê yekê bîrnasê Yûnanî Eflaton gelekî li ser cureya helbesta destanî sekinî. Ew didît ku helbestvanên ên bi mijarên xwe yên taybet va mijûl dibûn, tiştê girêdayî bi nirxên komê bêhtir mayînde dihêlin. Li gel ku helbesta netewî dikare di şaxa pêvajoya perwerdehî bibe xwedî rol û bandor ji bo amadekirina nifşekî netewparêz. Li vir rûpel 22. Rabe, tu hespê nemire, mirinê xwe li ber te hûrkirî, bike lehî ew dilopa bi ciwanî xwe pîrkirî hebû, weke evîna cîgerxwîn li peyvan bû. Derbasbûna nava cîgerxwîn nîşanek e li ser piştrastiya doza şiyarkirin û veşîbûna giyanê netewî. Wekî rengekî ji dilsozî û zardarî ji bo parastina nirx û mafên rewa. Helbesta niştîmanî pêdiviya xwe bi nûkirinê heye di her demê de. Ev têbînî divê bête piştrastkirin. Ji ber hin helbestvan dema gotara berê vedigerînin, ev yeka li ser hizrê nifşê nû bandorekî çêdike. Bazinekî li ser hişmendiyê saz dike. Lewra pêdivî ye li ser şopînerê helbesta netewî ku bi rengekî ji rengan helbestvanê netewperwer bihêbûje li ser girtina rê û şêwazên herî nû û jînî ji bo avakirina gotarekî saxlem û bi xweristiya serdemê va girêdayî. Ji ber vê yekê girîngiya nûbûna helbesta niştimanî di çaxên pirbûna peywendiyên civakî û gihîştina nameyên afirînerî ên şaxên xwe li hemû warên zanîn û wêjeyê ber didin berz dibe. Ezmûna helbestvan di vê pirtûkê de giranî bêhtir dide li ser dewlemendiya peyv û dirêjbûna hevokan û dawîtîpan, her wiha pirbûna hemwateyan giraniyekê li ser mijara helbestê bi xwe çêdike. Niha hûn û Kubar Hawar. Spas mamoste Rêber, şad im ku te berhemên min wiha xwendine, tu dikanî bila baş şîrove bikî, belkî te bala xwe kişand ser tiştîna weke hemî xwendevan nekişînin yan ku ez bêjim min wetek dabû te wetekî din da. Ev tiştê herî xweş e dema ku tu berhemekê bixwînî tu ne tenê helbest çîrok bê, gotar bê, roman bê çi bê ku dema her xwendevanek xwe di hundir wê nivîsê de bibînê, beşekî ji xwe di hundir wê nivîsê de bibînê, heftê weteya ku tiştê hatî nivîsandin wetedar e yan ku heta astekê cih girtiye. Spas ji bo guhdarkirina we, hêvî dikim hûn aciz nebibin. Em spasiya mamoste Baran jî dikin, îro bi me re ye û her tim mamoste Baran kesekî xizmetkar e ji bo Kurd û Kurdistanê. Pixareya êşê. Nizanim kê got Efrîn xemgîn e. Efrîn her tim kulîkek şîn e, bilbilê şeyda li nav dixwîne, serbilind e, tu carî serî danîne, êşa wê mezin e, êşa wê mezin e di dil da ditewîne. Bedena wê xwînê diherkîne, govenda êş û azaran digerîne. Nizanim kê got Efrîn xemgîn e. Nalînên dijwar dihelîne weke Şengalê bibirîne. Va denga wê digivişe xaniqîne. Tev êşê hemêz dike Mihabed û Mêrdîn e. Serî jê kirin, serî jê kirin weke xwe dimîne, Serhat ji bo wê destan û evîn e, Pixareya êşê bê êzing digirîne, Xilmaşiya zarokan sermayê ditepîne, Berfebesta giyan nasotîne. Li zeviyên bor, li zeviyên bor zîleyên azadiyê dipişkivîne, ma qey hûn nizanin? Ma qey hûn nizanin ji pixareya êşê rûka azadiyê hiltîne? Bi destûra we em ê helbestek di bixwînin ji ber ku rastî taybetmendiyek mêrên Kurd heye. Ez bawer im heger mêrê me ne comerd bana em weke jin jî pêşkane diçin, em her du hevdu temam dikin. Ez vê helbestê taybet diyarî bavê xwe dikim û diyarî tevahî bavan dikim. Pêxember, ew bi şeml û şelwer e, rengê keskesûr li ser e, ji bo me pêxember e, gotinên wî cewher e, li civakê mirovperwer e. Peymana pêşerojê jê der e, dayîk li ba wî gula zer e, rû li ken e qet naqhere. Fedayê me ye bi can û ceger e, dilûpek ji çavên dilûpek ji çavan ava kewser e, di hundir de vedişêre keser e, êş û kederan nade der e. Hemêza wî nadim bi zêrê zer e. Bav e, bav e pîroz e bi xwe pêxember e. Dilsoz dibim, dilsoz dibim dema dibêje keça min were. Mamosta Semîr Sibûq bi xêr hatî. Spas dikim. Xêrhatina mîvanên yên hatin jî. Sîmirbazî. Pêşî ez ê bi nîşana sîmirbaz ve dest pê bikim. Ev me dihêle ku em babeteke resmî vekin girêdayî bi mijûliya helbestvanê, bi jihevkirina nîşanên helbestî. Ew nîşan bi vejîndanê ve girêdayî ne. Ji ber nîşan dûriyên xwe yên derûnî û niştîmanî hene û bikaranîna wê bi xwe re hestên serhildan û raperîn û rikberiyê tîne holê. Wek tê zanîn ku zanîn ku helbest bi giştî hunereke wêjeyî ye, hest û ramanan bi rûbajî mirovan dike. Girîngiya hevgirêdana di navbera destanîbûn û nûjenîbûnê de bandoriya xwe li ser hişmendî û henaseyên xwendevanan dike. Ji ber wate ji nivîsê an ji pêvajoya derbirînê ew e, bilindkirina asta têgihiştina mirovan e. Ev yeka jî zanistên mirovî li ser dixebitin. Rola helbestê li ser jiyan, li ser jiyana civak civakan berz dike. Nexasim dema helbest nêzî mijarên dîrokî û destanî dibe. Bûyerên ên ku jiyana kurdî derbas bûne gelek in. Bandora van bûyeran li ser mirovên afirîner hene. Belgekirina hest û ramanên demê ne. Tenê ne erka dîroknas e lê belê wêjevan e jî. Ji ber ew nûnertiya serdema xwe dike, zimanê rewşê diyar dike, bêhtir di vê pirtûkê de şêwaza pesindanê hatiye bikaranîn. Ev jî rola xwe di sazkirina nasnameya netewî û rewşenbîrî de heye. Helbestvanê xwestiye nûjenîbûnekê çêbike di vê şêwazê de. Em li vir binêrin. Tenayeke ji axa te dibû bixûra xewnan. Ava çemê te dibû avzûn û derman. Pîroz e mîna ayat û peyvên Quran. A rast mîna ayat û peyvên Quranê. Pir caran mîna vê mînakê ku em me aniye ziman dawî tîp in ên tên bikaranîn çewtiyên rêzimanî bi xwe tînin holê û asta derbirîna azad sînordar dikin. Ji ber pêwistiya helbesta pexşanî bi dawî tîpan ve nînin. Yek ji xusletên şêwaza kevnşopî ku vegerînekê ku vegerîneke derbasbûyî ji nîşanên efsanî û ayîndî re saz dike. Ev yeka ne dûr e ji metirsiya heyînî û ramana felsefî ve. Çawa helbesta nûjen ji destanî cuda dibe? Ma gelo helbesta nûjen bandora xwe ya netewî ji dest dabû bi sedema zorbaziya takekesîbûnê? Dumahî. Wekî tê zanîn ku helbest rêyek e ji rêyên ramanbûnê ye û roleke xwe heye ji pêvajoya naskirina henas, evîn, gerdûn û pirsgirêkên mirov bi adin re. Pêşveçûna helbestê pêşveçûneke ramanî diyar dike, qet mirov nikare şêwazên kevnşopî ji holê rabike, lê bi rengekî ji rengan, bi şêwazên nû re her û her têkel dibin. Zor spas bo guhdarkirina we, em ê niha helbestekê ji ji dîwana Sîmirbazî guhdar bikin û ji aliyê xwe jî Ez serkeftinê ji her ronakbîrekî, ji her nivîskarekî re dixwazim. Her wiha ji helbestvana Kurd Kovar Hawar. Spas mamoste Rêber. Caran kesekî hebe karê şera bêje. Bixwînin helbestê. Hûn dixwazin guhdar bikin? Em dixwazin li gor dilê mîvanên xwe herin ber mîvan taybetmendî bi xwe di civaka me kurdî de heye. Eger hûn nexwazin em naxwînin, eger hûn bixwazin em ê bixwînin. Em hatine guhdarî we kin, me bikişan bên Amîn. Zaten hatine guhdar bikin. Ez spasiya hatina we dikim ji bo guhdarkirina helbestên min û hêvî dikim rast bi dilê we bin û dilê we de cihê xwe bigirin. Ez û helbestên xwe bi. Spas. Perwaza serjêkirî dipirsin, dipirsin û çi dipirsin? Ku te nas dikim, dikarim te bidim nasîn? Dilgul dibêjim, dilgul dibêjim, bê ku ez bêjim nasnameya min tu yî, bê ku ez bêjim nasnameya min tu yî, a biskên zeviyan gulgenimî dike tu yî. Asîmanan bi hêstirkan dixemlîne tu yî, qabûşka perperîka û hêlîna teyran tu yî. Li ajê berbewîşê civata belengazan tu yî. Xumava buharî li rûyên qerangûzan tu yî. Sozdayîna ronahiya ber avêtî tu yî. Li şevên tarî fetîla çireyan çireyên şikestî tu yî. Xewna bendemayîna ber balgiyan tu yî. Li girtîgehên çavşîn ez dîlgirim tu yî, çîwçîwa ser zimanê hechhecûkan tu yî. A derî vekirî û ketî destê nezanan tu yî. Ji sîng dilê dildaran û kubaran dizî tu yî. Her şev, her şev kurpe kurpa dilê evîndaran tu yî. Hêdîkirina dergûşa sîmirbazan tu yî. Kevirê li çargûşan dîl ji bîr bûyî tu yî. Çi bersîvê bidim, çi bersîvê bidim a dil disincirîne tu yî. Bi şîrê memikan ez mezin kirim tu yî. Perwîna benda helbestan şewqedar dike tu yî. Li kela hûrî, li kela hûrî şanaşîna şanaşîna xweşmêriyê tu yî, du deriya cendika zarok parastî tu yî. Bo giyan hêlîne dûr ji hemêzê tu yî, bo giyan hêlîne dûr ji hemêzê tu yî, navnîşan û nasnameya min tu yî. Nema bipirsin, nema pirsan bipirsin, xwîngera laş tu yî. Em bixwînin ya dikin yan na? Em bixwînin. Evîna welat dixwaze. Ez ê ji berhema yekê bixwînim, pişika bin giyan, ez kanim bêjim ew gava min yekemîn bû. Ez nabêjim pencerek bû ji pêş ji bo pêşveçûnê, ez kanim bêjim qulek gelekî biçûk bû, min kir pencere û hêdî hêdî bi dermê re min kir derî û hêvî dikim rastî ez wê derî de pêş ve biçim, ez kanibim berdewamiyê bikim. Hindik ji min hez kir. Hindik ji min hez kir. Gava gava ku min got ez ê biçim. Çavên wî bûn ezmanekî bi hêstir. Ma her hêstirek ji çavên te bi jiyana min dikir. Ez naçim. Ez naçim ji ber ku min porê xwe bi destên te şekir. Bi te ra, bi te ra tarî ji şevê çekir, niyaz û gazîkirin bi Xuda ra kir. Di neynika te da, di neynika te da êş û azar ji bîr kir. Naçim, lê Xwedê nexweşî li nav me pir kir. Bi avlika sabûnê ra, bi avlika sabûnê ra te jinek din di çavê xwe ra kir. Weke tena kristal kefenê spî te bi ser min da kir. Di şevekê de, di şevekê de te hezar şev ji bîr kir. Piştî mirinê 100,000 qusûr te çêkir. Te diborînim, te diborînim heger Xuda borîna te qebûl kir. Bes in yan na? Ez bêm bes e ber ku hunermendê me jî hene ê stranê xwe bêjin. Ji xwe me gotibû ji du saeta heta du saet û nîvan komcivîna me wê dewam bike. Gelek kesên ku di navbera van du saeta de wê tevlî vê komcivînê bibin bi sazê, bi bi deng, bi stran, bi awaz ew jî hene hazir in li vê deran bi xêratina wan dikin. Lê heger ku hûn bixwazin helbestvana Kurd Kubar Hewar dewam bike, helbestek di dê din bixwîne, ew amade yî ji xwe. Xwedê em hatine helbestê nivîsin. Ji xwe ji xwe Tabii em dişev tamam. Gel helbesteke muzîkek hebî. Ew ê ev tembûrje kî ye? Ev tembûrje an ji ûd gelek dê xweştir bîte. Me dixwest me dixwest destpêkê wisa wekî muzîk bi helbestê re Gel helbestê dê gelek xweş bîte. Ji ber ku gotin û muzîk hestê wan dibe yek hevdu temam dikin û weko weko çawa em bêjin şoreşgerek di nava şer de ye û çeka wî tam dagirtî di destê wî de ye. Dikare berxwedaniyê tekoşînê bike helbestvan jî eynî wisa bi vî rengî dema ku muzîk li kêleka deng hebe wisa tekoşîna xwe ya xwendinê daha xurttir dide û daha bêtir dikare bigihîne û bi hestekî xweştir jî dikare bigihîne. Lê derfet wisa çêbû, mamoste jî xwend lê rastî jî xweş xwend. Ez bi xwe wekî şexs ez gelekî pê bandor bûm yanî min dixwest ez bêtir guhdarî bikim. Dibe ku di demên pêşiya me de em karibin gelek wisa karên hevbeş bi hev dûr bikin di bin sîwana Revenda Kurdistanî li Düsseldorfê û wek ku dibêje dem heye em ê pir caran kom bibin helbest, stran, wêje û hemû rengên xwe yî çandî yê ku em karibin bi civaka xwe bidin nasîn û pêşkêş bikin bibin qewetek ji bo wan li pişt wan bisekinin. Nizanim tu dixwaze tişkî din taybet bala te de tu dixwaze bixwîne derfet ya te yî. Na nexwendin heger mîvanê me bixwaze em ê pişt re bixwînin. Niha dengê min baş e bê mayk. Xwedê bê mayk xweştir e. Ne ez dibînim bê mayk xweştir e ber bu mayk sada didî. Yanî va denga mayk heye. Bi taybet berhema min a dawî Sîmirbazî rastî min gelekî lêkolîn çêkir. Ji ber ku gelek kes jî ji min pirsîn wek rewşenbîrên Kurd bi taybet ez ê bêjim çi weteya sîmirbazî heye. Ez dixwazim kurtasî bêjim bo em dirêj nekin. Sîmirbazî ez bi xwe derbasî gelek mîtolojiya bîm. Min bala xwe dayê çêrûka em bên anku efsaneya teyrê sîmir di hemî mîtolojiyên cîhanî de heye. Tenê di mîtolojiya kurdî de me nedîtiye. Yan ku di cihna de pê behsa wê kirine lê gelekî bi kurtasî. Yanî ku di hin stranên me de heye, di helbesteke Mileyê Cizîrî de heye behsa Teyrê Sîmir dike. Lê weke tu wexta derbasî efsaneyê dibê, efsane ji xwe em dizanin heta kijan astê rast in an ku ne rast in. Lê tu bixwazê nexwazê bandorek xwe li ser civakê heye û her wiha heya pêşerojê jî dimîne. Tu carî efsane bi dawî nayên. Îqbala min kişandî çîroka Teyrê Sîmir di Rojhilata Navîn de ye. Çima gelo bandorekî gelekî mezin di em bêjin di pirtûkên Tirkan de hene, di ê Farisan de hene, di ê Ereban de hene, di mîtolojiya Îslamî de hatiye. Em weke Kurd bêtir Misliman in û li kêleka wê jî em ne kêmtirî van miletê me behsa wan kiriye. Em bêjin heta di mîtolojiya Îgrîqiyan de jî heye. Gelo çima heta niha Kurdî me neanîne ziman? Bi rastî me ev di pêşgotina berhemê de jî gotiye li dawiyê ez dipirsim ji ber ku ez negihîştim lêkolînek 100% rast. Lê weke ez agahî min li ser kom kirine min nivîsand. Sîmir bi xwe Teyr el Enqa e, bes navê wî bi Kurdî Sîmir e. Baz jî ji xwe em dizanin, çêroka baz jî em zanin. Min xistin ber hev, min navdêrek derxist. Ez bêjim rengdêrek ji ber ku wexta tu tîpa î dikiyê di zimanê kurdî de dibê rengdêr. Yanî ku ez bêjim nameke an ku bangeke, bangeke serkeftî di helbestê de ne ku bangeke lewaz an ku hestê mirov bişkin. Moralekî xurt didê çi jin çi mêr civaka kurdî bi giştî ka ku em bêjin sîmirek ji nav kurda ê derkevê civaka kurd pêş ve bibê. Yan ku em bêjin kesek ê bigînê hişmendiya tam ji ber ku efsaneya sîmirbazî heft qonaxan derbas dike heya digînê asta tam ji ber ku wexta teyrê sîmir hêlîna xwe paqij dike û hêlîna wî agir pê dikeve kesin dibê jiyana xwe ji dest da ji xaliyê peyda bû kesin jî dibên jiyana xwe ji dest da perek mabû li civaka firindeya ket pê wê perî û çûn. Ji ber wê yekê di civaka me kurdî de jî gelekî tê xuyakirin bilbil aşiqê gulê ye, her tim em gulê û bilbil didin kêleka hev. Divê di qonaxa yekê de bilbil got ez nema berdewam dikim, tiştê ku ez dixwazim hezkiriya xwe ez gîştimê ez ê li cem gula xwe bimînim. Û wiha diçin heya heft qonaxa derbas dikin. Divê dema kesek heft qonaxa derbas kê digînê hişmendiya tam Pêwîstiya wî bi rêveberan namînî. Ne ku em bêjin rêveberên cîhanî yanî ku em bêjin asta hişmendiyê yanî digînê asteke tam dikanê biryarên xwe bibê em bêjin weke mirovekî azad dibê em kanin wiha bêjin. Weteya sîmirbazî bi kurtasî ev e. Heger pirsên we hebin wê nikarin bipirsin. Gelek spas. Eger pirsên kesî ji we hebe ji bo helbestê yan taybet ji bo helbestvana Kurd Kubar Hewar hûn dikarin pirs bikin. Heger gonebe em ê Destê te dixweş bi rastî Kuvar Xan dengekê nûy reng û şêwekê nûy dinivîsî cîhaneka nûy lewma jî em destxweşiyê li te dikin jî û revenda Kurdistanî jî cihê hindê ye dengek nû bihêne pêş be bi rastî jî. Yanî bo nimûne demê tu ev rûke te ev helbestê xwe xwendî ruheka dî da me. Ruheka dî da hizra kurdî, helbesta kurdî. An jî ew kesên pitir hizir li helbestê dikin, helbest nivêsînê dikin. Nexasim jî wek pîrekek kurd. Yanî ev rûke du sê xasiyetek te hene. Êk ji wana jî wek xasiyetek pîreka kurd jî tu hatî yanî li ser li ser astekê bilind tu van helbestê xwe pêşkêş bikî. Yanî ev e tiştekê cihê dilxweşiya me ye bi rastî jî cihê dilxweşiya me ye. Nisbeta te behsê sîmir kir, hûn dibênê sîmir, em li başûrî dibênê sîmirx. Ev sîmirxe enqa bi erebî jî dibêne enqa ez nizanim bi tirkî farsî jî çi dibêne. Bi îgrîqî jî dibên fînîq. Fînîs belê belê erê em jî dibêne sîmir li ba rojava jî dibêne sîmir. Eve eve bi rastî dastanavê li başûrê Kurdistanê gelek ya dûr û kûr e jî yanî bo mêjûyê li vedigerî teve di zivrî teve bêje bo 60 70 sala Di helbestên kurdî de helbestvanên kurd gelek gelek me li başûrê Kurdistanê bi kar anîne. Nexasim jî berî serhildana 91ê bêjîn li başûrê Kurdistanê eve hîmayek bû, simbilek bû helbestvana bi kar diîna di helbesta xwe de ku bigehne armancên xwe. Armancê xwe gelek armanc e, yanî wek bêjin ne bes armanca netewî ye, armanca kesayetî ye ya ya kulturî ye ya zimanî ye. Çunkî her tişt li me heta îro ke jî qedexe ye, lewma jî ev sîmirxe bûye hîmayek em hemî hîviyê bi wê sîmirê ve dibînîn. Û destê te xwe jî eger tu kortir jî biçiye di nav de tu pitir jî ser bixwînî dê hêj tu pitir ez bar dikim dê min fay jê wergirî di wek sumbulek wek jî di kuplêt helbestê xwe de dê gelek ciwantir dê pitir jî bi kar înî û ev e tiştekî gelek baş e û hîviya serkeftinê jî dixwazîm bo te destê te jî dixweş be. Spas dikim. Spas ya dikim. Ez jî dixwazim tiştekî bêjim. Ez jî gelek spas dikim ku ez jî îro di nav we de me we jî hatim vexwendin ji alî kovarê de. Kovar rastî kovar e. Têkiliyê min gelek pê re çênebûne du telefon di navbera me de çêbûne û min tiştî gelekî hindik xwendine li ser wê. Bi rastî wek jinek Kurd ez gelekî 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 ez dibînim helbesta te ne tenê helbest helbesta te gelekî westandin tê de te tu dixwe de gelekî westiyaye te ne tenê helbest nivîsandî tu dixwe de westiyaye û tu giştî astekî tu karê rûnê li nav gelek kesa şirova helbesta xwe bikî Tu wek dibêjin cira, cira te hiştiye tu gelekî pêş kevî. Kurdî dibêjin wêrekî. Bila yani û îro mesela gelek tiştan min ji te fêr bûm. Mesela sîmarbazî bi rastî min ji bixwe melumatên min ser tune bûn. Ez gelekî serkeftinê ji te re dixwazim û bi vê rengî herê tê bibê cîhanî. Û ji bo jina Kurd ez her serkeftinê dixwazim û ez meriv dixwaze bêtir jinên Kurd hîn bêtir bi qelemê wan xurt Qelema te gelekî xurt, pênûsa te wê me bigihîne gelek deverên xweştir û ez bi te ser bilind im wek keçek Efrînî, tu ji ber ez jî Efrînî me û em ê gelekî wer sûdê ji te bigirin. Ez spas dikim. Spas mamoste mamoste Baran. Beriya mamoste axivî ez spasiya wî dikim ser axaftina wî te tiştên xweş gotin ez dixwazim bêjim bi kurtasî heger tu nava pêşgotina Pêşgotina berhemê bixwînê tê bibînê min gelek lêkolîn kiriye li ser sîmix. Ji ber ku te li başûr wê navî bi kar tînin ber ku bandora zimanê farisî ber ku faris jî eynî bi vê navî bi kar tînin. Ez min gelekî rastî lêkolîn kirin lê. Heger tu ez dîsa bêjim heger tu pêşgotinê bixwînî tê xuya bikî ku min gelekî ser lêkolîn kiriye. Û mamoste Evîn spasiya te jî dikim ez hêvî dikim rastî yanî ku em kanibin di rêya helbestê re xizmeta ziman û welatê xwe bikin em derbirînên xwe bibêjin çi evînî bê çi netewî bê çi bûyer bin îro divê ji me her kesekî erka me her kesekî ye tiştê ku tê serê civaka Kurdî bi giştî miletê Kurd bi giştî li ku der cîhanê dibê ne tenê Kurdistanê em bînin ziman ger bi rêya fîlma ye ger bi şano ye ger bi axaftinekê ye ku divê em bêjin. Yanî ku her tim em dibêjin ta ji zarokê xwe re jî em dibêjin bixwînin bes me ji kesî re negotî binivîsînin. Rastî ev jî kêmasî ke di me de e divê em xwe rexne bikin. Em her tim ji wan re dibêjin bixwînin. Ka rojekê em bêjin wan binivîsînin jî. Me wan fêrî nivîsandinê nekiriye. Ji ber wê yekê zehmetî em di nivîsê de dibînin û dema em bêjin em giştî jî dinivîsînin lê kes asta me asteke bilind tune ye. Em hêdî şagirt in di di dibistana nivîsandinê de. Tiştê gelekî ez pê kêfxweş ku jin piştgiriyê hev bin. Ev tiştê ku pêlê civaka Kurdî pêş ve biçe û em serkeftî bin. Spasiya we dikim. Gelek spas. Belê spas ji bo te jî ez dixwazim tiştekî bêjim. Berî her tiştî spasiya we dikim, spasiya kes û karê ku li vê dekê amade ne, kesê ku piştgir in gelekî wan spas dikim. Ne bes pir gelekî yanî wekî dibêjim. Bêguman mirov her kes li ser xwe çîrokan dibêje ya helbesta dibêje, berî her tiştî li ser giyan û jiyana xwe dibêje û gelekî mamoste Kibar spas dikim ku Kurdiya resen lêkolîn dike, ew jî cihekî ji bo min cihekî pir girîng e yanî belkî ji bo her kesî be jî. Dixwazim ku jinên me Kurda wiha pêşketî bi li ser xwe bisekinin, li ser zimanê xwe û ez bawer im ku helbestvan kesek giyanek şoreşgerî jî tê de heye. Ji ber vî avî gore bêjim yanî ne kesayetekî wek sivîlekî tenê ye. Kesek wekî dibêjim balkêş û zîrek e yani. Daxwaziya min din jî ji ji hazira tev û tevî mamoste Kibar jî bi rastî helbestvan yanî em Kurd netewa me Kurdî hinekî em ji temaşekirinê hez dikin. Hêvî dikim pêşerojê em karibin alîkarî alîkarî bin ji bo hev û va helbestana em bikin wekî rêz fîlmekê pêş. Ji bo ku em civata me, civata kurdî bi taybet pir ji temaşekirinê hez dike û dervayê vî havî jî ez dixwazim spasiya we hemûya bikim. Gelekî ji kêfxweş im û cihekî wiha ji bo min cihekî serbilindî em kurd wiqas çiqas ji li hevdil bicivin û jinek wek kibar bi taybet gelek bandora xwe li ser civakê jî hebe, civaka me kurdî hîn zêdetir komtirî ser hev bibe. Gelekî spas. Spas xweş. Wekî din kesek heye dixwaz tiştekî bêje yan jî pirsek wî hebe? Eger ku pirs nebin nizanim tu dixwazî tu bi helbestekê bi dayî bikî em îje bibin îje em em bikin Mafê hunermendên ku hatine em nexwin, em maf bidin wan jî ku em wisa guhê xwe rehet bikin, hestê xwe rehet bikin. Bi dengê wan, bi gotinên wan, bi muzîka wan ya ku wan ji bo me amade kirî îro. Dixwaz tiştekî bixwînî? Nizanim. Ez ê tiştekî bixwînim ji dervayê pirtûkê beşekê ji helbestekê. Wiha bi taybet em giştî jî li biyaniyê ne. Em ê helbestekê derbara biyaniyê de bixwînin bes hema çend Ez ê bêjim bendekê ji helbestê. Ska hunermendê me tune nawa grafiyan ku çî niza. Em çawa gerek hazir in. Hazir in vê derê ez bawer. Heyva tembûrek li vir e, ma got tembûr li vir be xwedî jî li vir be. Mamoste Zekerî derva. Em ê em ê bawan bera xwe hazir bikin. Em ê helbestkê ser biyaniyê bixwînin bi serenavê biyanî. Ji xwe weke mamoste deng bilind bikim. Bi xwe weke mamoste Îsmaîl aniye ziman, ew helbest bi rastî me bi deng xwandî û min tomar kirî, belkî ez di asta xwandinê tomarkirina vîdyo de gelekî pêş ve neçûm, ji ber ku sedemên teknîkî û ev tişt ji destê min nayê, ez ê rastî bêjim ev jî sedemek e. Hêvî dikim bi dilê we be. Biyanî. Heger heger tu zarokek ba, min ê di landika destê xwe de tu mezin bikira. Û bi şîrê dayikên xwe tu bimêjanda. Heger tu ne xwedî welat ba, Min ê ji min ê welatek ji welatî xweş te ra biafiranda. Heger tu ne xwedî ziman ba, min ê zimanek ji zimanê firindeyan ji te ra biafiranda û hemû çêrok û gotinên dapîra xwe di xêzikên destê te de binivîsanda. Bila li nav welatan, bila li nav welatan tu jî ne mîna min bê welat ba, lê tu biyanî bî. Gelek spas. Ewdê. A kerem kir mamoste. Dora me? Na, me ana pate. Bibûrîn. Belê belê. Zekerî nikane. Tamam mamoste xwast tiştekî bêj ji bo min. Ez zor spas dikim Xanima Kubar bi rastî cihê şanaziyê ye ku ciwanê wekî we va karên zehmet hat kirin lê rola jinê di dîroka Kurdistanê de rolekî taybet e. Weke Serokê Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî dibêje eger jina Kurd nebana şoreş ser nediket. Di helbestê de jî wextê jina Kurd derkeve pêş ez bawer dikim wê helbest jî keve astekî ku di civaka Kurd de Helbet civaka Kurd ji bindestiya xwe hemû tiştê xwe bi welat ve girêdike. Di helbesta xwe de, di strana xwe de, di her tiştê xwe de evîna welat dipêşe. Ewa jî mafekî rawayê miletê Kurd e û ji ber qedexebûna li ser hemû pêşketina di civakê de, di warê nivîsê de, di şairê de, di helbestê de, di hemû alî de qedexe ser hebû. Taybet Bakurê Kurdistanê bi hawayê stranê û helbestê hatiye gotin ev tişta. Ji ber dagirker fam nekê her tiştê xwe bin wê sîvarê de aniye û bi dizî aniye. Em ê umîdwar in ku welatê me êdî çawa li Başûrê Kurdistanê destkeftî hatine pêş, pêşdetir herin li beşek dî Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê ew şansekî ku çêbûye ku ew dehaqê li ser miletê me têk herin û pêşiya hemû beşê jiyana miletê Kurd vebê ku dikaribin di asta sînemê de, helbestê de, di hemû alî de û taybet li Ewropa ku şansekî baş e ku destê ciwanê wekî we de hûn dikarin derfetê xwe hîne pêş de bir bibin. Ez gelek cara dibêjim xwezî milyonek Kurd di wextê Bedirxaniya derketibane. Em Kurd nesilê herî ciwan in ku derketine ber Ewropa ve. Lê cihê spasiyê ye bi rastî jî ciwanê me di wextê teng de pir pêş ketine. Di warê xwendinê de, di warê şair de, di warê siyasetê de belkî yê herî paş de mayî li Almanya ne, herêmê sermeyê zor zor pêşdetir çûne. Car tren destxweşiyê li te dikim û hêvî dikim ê wekî te pirtir bin nav civaka Kurd de û ez dilxweş im ku îro li nav we taybet xelkê me ya Efrînê de cara kêm û kêm cara di nav siyasetê de min hevdû dibînin. Cara ewilî di nav helbestê de ji bo min bi tenê dixwest guhdar bikim lê wek spasdariyê kim. Gelek spas, gelek spas. Spasiya we pêşa te Ji xwe dem hatî guhertin di hundirê guhertina vê demê de jina Kurd di heme aliya de pêşengî kirî ne tenê destek dayî. Em ji malê bigirin û derkevin û ta vê kêlîkahanê di hemû pêdiviyên jiyanê de di nava tekoşînekî mezin de derbas bûye. Gav bi gav li kêlek mêrê Kurd ew tekoşîn bi rêvebir biriye. Lê îro wek em dibînin di aliyê wêjeyê de jî gavekî pir mezin avêtiye. Bandorekî xwe yî pir girîng li civaka Kurd kiriye. Di aliyê deng de, di aliyê helbestê de, di aliyê romannivîsê de û her wisa me anî ziman jî ji xwe di jiyana rojane de jinê çi hêl û hunerên bêhempa di jiyanê de kiriye. Em jî îro pir kêfxweş bûn wekî Navenda Kurdistanî li Düsseldorfê ku helbestvana Kurd Kubar Hawar li vê dera hazir û amade bû. Hinek ji helbestê xwe xwendin. Birêz Mamoste Rêber Hebûn wekî nirxandin û şîrovekirin di aliyê nivîsa wê de, di aliyê wêjeya wê de kir. Her wiha em spasiya çi kesê ku hat hazir bû, amade bû em dikin û em bejna min kin mişkile hinkî dirêj ba min ê wita ez bejna xwe ditewînim. Rastî jî. Girêdan bi dirêjbûn û kurtiyê ve tune ye, bi welatparêziyê ve heye. Belê, em nexwest em sekîne gotinên henek jî bavên nav. Ana muzîsyenekî me. Belê, mamosta Semîr Seqûq û belê. Belê, mamoste wek ku tê naskirin muzîsyen jî Semîr Sifûk li vê dera amade ye. Wê bi saza xwe, bi amûra xwe ya ku bi kar tîne, dixwaze hinekî wisa hestê me, guhê me rehet bike. Em wî dawet dikin fermo. Spas. Ehmed. Em ê. Xêrhatina Ehmed jî. Belê, Ehmed jî pê re ne. Biborîn navê ci min nebû em bi xêrhatina Ehmed jî dikin. Mamosta em dixwazin tiştekî. Ji xwe ji bo evîna welat ji bo evîna welat me xwest em di dawî dibêjin em kêfxweş dibin ku stranekê ji bo me bêje welew ku em jêr li çepika jî din ew bistirê em yanî em ê hera mamoste xelas bike em ê dûrê Em hepkî amûdî zimanê me dirêj û cura me nexweş bi rastî. Xêr hatin. Rêj belkî em dereng jî hatin bi rastî. Hepkî cura rê nexweş bû. Gelkî spas ser vê vexwendina anê. Rêber spas dikim ji bo te. Tebînîk min tenê hebû ji bo xatirê xweşka min ê helbestvan. Gê helbest can bi muzîk jiyan e. Yanî her du hevdu temam dikin ye. Te carin bê pêşinyar e teban. Hûn dikarin bistînin hûn dikarin nestînin. Min ji ber ku ehlê Amûdê hepkî zimanê wan dirêj ye. Li kêleka yan li paş van helbestê xweş ku muzîk heba wê hîn xweştir ba. Yani bi rastî ku min zanîba ku ev helbestin xweş û vî rengî wê bihata gotin, min ê te cibar kiriba birayê rêber in û ez li paş mamoste li muzîkê bes te mişkilê vê testê Ma ku vê carê wek testê yek Cemal Amûdê hebû bavê min roja siyaş eza dikir digot Sûrî Amûdê bavê me cara ewil dimire Sûrek hebe efû bikin cara bê me xweş bikin. Ez dibêjim ê camê dawetê naxwaze. Em Efrîn jî gelekî tiştê xweş dikin ber bi xwezaya me gelek e. Ji ber vê yekê tu dikanî ku hata. Ez dereng hatim bigorîn yani. Aa tu dereng hat. Careke Ez dîsa jî ez dikarim destekê dîsa ser Efrînê bêj dikarim bêjim Efrînê tişta. Defterek me hebû. Müzik xweş dibe ku mirov tev di alîkariyê bi hev re bike. Tiştê perçeyek mirov zan bijî mirov bêjî, perçeyê nizan bijî mirov lehnayê bêjî. Em kêfxweş in ku hûn jî mir dengbêj bin yanî. Ji xwe bi rastî xwarzê me Ehmed ew jî li nêzîkî Mûnistir e. Min got yek bi tenê carê wilo nexweş e, di do di muzîkê xweştir dibi yanî. Demiş xwar digewre. Hatin xwar li ser Cejina dost û yar Li ser Cejina dost û yar Meçe seyranê Bejinê rîhayê Meçe seyranê Bejinê rîhayê Soz û qirarê te karî bûna leywanê Soz û qirarê te karî bûna leywanê Carkê bi hev re. Dinya bû buhar, xiraba te xwar. Dinya bû buhar, xiraba te xwar. Li ser giya û gul, cejna dost û yar. Deng xweş, deng xweş, gelek spas. Spas xweş. Dest xweş, dest xweş. Nizam kak rêber bertîbar tu berpirsiyar. Bekirî, Bekirî. Ya Bekirî û bertîbarê te. Na na ben sehwa sehwa stranan siviktir e û rehettir e û zindî derbasî hundirê her mirovekî dibe ji wêjeyê bêhtir nivîsê bêhtir. Spas dikim. Leylo wekê superstar min hatiye. Heta zû duzan bikim û nêber ramidin wê bêra. Devam kir. Mamoste straneke şorişgerî ji me re nekî. Mamoste İbrahim Mamoste İbrahim, Mamoste Muhammed telefon dike bî çend car. Ew ka telefona wî bike belkî li der vaye. Ew ca xurtê ji bakur. Baş spor dikim ev stran em tev dinaz dikin. Em dikarin bi hevdû jê bêjin. Agir ketiye dilê min xewna keve çavê min. Agir ketiye dilê min xewna keve çavê min. Çima dijmin dûr ketî bêje roya çavê min. Çima dijmin dûr ketî bêje roya çavê min. Rinda min, gewra min, çend sale giryane me, were çend sale bindane me. Rinda min, gewra min, çend sale giryane me, were çend sale bindane me. Ev çi axu nalîne, lewê diberîne. Ev çi axu nalîne, dil şevê diberîne. Tu bi xatirê xwe dikî, nebêje. Yarî Tu bi xatirê xwe dikim nebêje yarî Rinda min gewra min çend salan hêviya te me were çend salan benda te me Rinda min gewra min çend salan hêviya te me were çend salan benda te me. Saet çilo em ê bêjî bêjin û rê bidin heval nê dinê vê dekin. Mamoste Semîrê te xwe bêje mamoste. Em nas nakin. Ê em ê nas kin tê bêjî em ê nas kin. Ne tê çawa bê nas kirin. Ma ne tê bêjî na ê nas kin. Stranek me heye taban stranên kêm li ser YouTubeê ji ber kêm karê muzîkê û hunerê nekirî karekî wilo fermî ji bo xwe ez xwe ana li Mûnisê rûniştî me ez sosyal avayê dixwînim piştî vî emrî ji xwe feslê pêncan ez bi xwe xwedî xwedanê met'emakê bûm jî li Mûnister lê muzîk hema di navir min dikir bes piranî berî ku ez ji Sûriyê derkevim ev bi xwe min arta jî kar dikir ev karê min ê hunerê ê wilo Diriya şevbuhêrka de bû bes lê tiştê gê bala te de ev yek dibêje an dixwaze gê xewnê me veke û an defterê ke min veke camêra cihê gelek belkî nizanim strana gelkî wilo wê çaxê navdar bi navê na heyata bû nizanim kes we nas dike. Bêje min nas. Çîroka ê xemgîn çekî bes îcar. Ne hayat ev çijîne ez wan dikim zaman Gül û derdê min ne bes bû ez ketim behra xeman Ez ketim behra xeman Ne hayat ev çijîne ez wan dikim zaman Gül û derdê min ne bes bû ez ketim behra xeman Ez ketim behra xeman Dost û heval bûne dijmin Li min reşkên bahar Ew neyarên gurê harên Mixabin tev wan bû yar Mixabin tev wan bû yar Dost û heval bûne dijmin Li min reşkên bahar Ew neyarên gurê harên Mixabin tev wan bû yar Mixabin tev wan bû yar. Hestir û xwîn bûne kanî Xweda tenê bi min zanî Li ber we me dilovanî Bi vî dilê xêzanî Bi vî dilê xêzanî Hestir û xwîn bûne kanî Xweda tenê bi min zanî Li ber we me dilovanî Bi vî dilê xêzanî. Nebes bû ez ketim behra xeman Ez ketim behra xeman. Mamosta bo gotinê te Gelek xweş e, dest قوم برا من حتى سبيزي نعم برا لازم يلا كيف هو؟ هلبست موسى بياض بياض جو هلبست رو خوشه ببو بس كيف كوري دج لا كريم بك يا جبر نام هلبست كتير خست جبر ماموستا ريبر بحسوي هلبستي كر مش خاش وشان خانه دا مخابر شوشن هلبستي دا هيا يعني دو هلبست قبل وقت كنا جبر ويا كنا مثلا بس خونك مري خونك تحميزة من دا هبو وكا خونا حمي جلابو دستانك أبيني دل دا هبو وكا دستانا جگر خون لپیوابو لجی چوکی و باف کشتی بو د دستین وان دا باف کشتی بو زاروک لبر دیواران نیک سیوی بو دایک د پلین. Ecnebî bû. Lê dîsa warê me cihê cûmerd û mêra bû. Her kes li malê xwe xwedî bû. Lê bi ser me de hat ewrekî reş, ne baran barî bû. Cîhan tev bî tûfan û li me gerî bû. Xewnên hemî gela pêk hatin, tenê xewna min mirî bû. Gelek spas, saet xweş, saet xweş. Dest Destê we sax be. Evîna welat dixwaze tişkî bêje. Walla mamoste Awa me vekirî. Dîsa bêstira bû. Em ê Efrînê û xwe me xweş e bêjin. Erê ji xwe min ê bizîta walla. Tamam kar kerem ki vêder. Ez ard erê Mamosta nav û deng mere yani ana. Nav û cab bês bêj min dua Ez ê تحضر دنگ دنگ gelek xweş rastî saeta xweş pir pir spas wîne yani saz yani mamostakî wek Semîr wê min re lêxê ez îro Aha Semîr. Bixwazin mîkrofonê xwe Eger du çevirin. Tamam. Buna buna şeyde telefon Afrin hatu xuşe Hayri suru xuşe Afrin hatu xuşe Hayri suru xuşe Xeber hati Afrin de Bin Afrin bin xuşe Xeber hati yaram da بين يراتنا خشب یاری ازی خودگینم گر از نمرم صبرینم یاری ازی خودگینم گر از نمرم صبرینم نفلتك گلا ساله از بلبلم دل برینم نفلتك گلا ساله از بلبلم دل برینم عفرین هاتو خونه خوشم هری سرو خانو خوشم عفرین هاتو. Berda gewrê berda, ha berda canê berda, Kobanê di koka dilda, Kobanê di koka dilda. Heyrana rîşê şanê wey deyne ser çavê kilda, Heyrana rîşê şanê wey deyne ser çavê kilda. Ez diyarî keça Kurd dikim. Rabe ser xwe ey keça dilovan Bigire govendê dileş û ciyan Rabe ser xwe ey keça dilovan Bigire govendê li ser ciyan Hey hey serê xwe hilde here dibistan Serê xwe hilde here dibistan Bibe nîşana jinên qehreman Bibe nîşana jinên Kurdistan Tu wê xanima li ber malayê Tu wê sorgula li nav baxayê Tu wê xanima li ber malayê Tu wê sorgula li nav baxayê Hey hey şox û şemala dilê zavayê Şox û şemala dilê zavayê Tu hêviya dilê pêşmergayê Tu hêviya dilê pêşmergayê Rabe ser xwe keça dilovan Bigire govendê li deşt û ciyan Rabe ser xwe keça dilovan Bigire govendê li deşt û ciyan Hey hey serê xwe hilde here dibistan Serê xwe hilde here dibistan Tu wê xanima li nav baxayê Tu wê sorgula li nav baxayê Gelek spas, destê we sax bin. Vî rengî em digên dawiya bernama xwe û ew saetên ku me soz dabû ev em bi hevdûr derbas bikin. Ji xwe di dawî de ez dixwazim vê bêjim pirtûkê. Nivîskara Kurd Kubar Hawar li sê dera hene her sê jî û pirtûkê mamoste Rêber Hebûn jî ew jî li vê dera hene. Yê ku dixwaze bixwîne yan jî bi dest bi pirtûk hemû li vê dera amade ne û hazir in. Carek din bi navê Revenda Kurdistanî li bajarê Düsseldorfê em spasiya we dikin. Saeta we teva xweş ku îro we demek ji demên xwe da me û me karîbû van di saetana bi stran, helbest û axaftin û nirxandin bi hevdu derbas bikin. Careke din em spas dikin hûn bi xêr û xweşî hatin. Baş bû. Baş bû ne? Saeta te xweş hêja. Belê hêja. Her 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 gurzek pirtûk bi tenekak zeyt.